Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ June ha pa 10 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve lehˬ, Yuˇdaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 1, ka naˆ ehˉ 1 leh 2 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ, Yaˍkoˆ ve awˬ nyi paˍ Yuˇdaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Kuˬ yuˬ taˍ ve nawˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ liꞈ chi bvuhꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ haꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ, dawˇ sha ve teˇ ceuˬ leh haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ la piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ Yuˇdaꞈ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ k'oˆ ve awˬ meh chi ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ meh maˇ jaˇ ve awˬ meh teˇ meh hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ k'oˆ ve awˬ meh bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ i jaˇ-oˬ ve awˇ ngaˇ kaˬ hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ 5:37 awˬ hk'aw lo Gaˍliˍlehˇ chaw Yuˇdaꞈ, Maˍkuˆ liꞈ 3:18 awˬ hk'aw lo Htanˍdehˇ tehꞈ meh ve Yuˇdaꞈ chi ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. K'o Yuˇdaꞈ meh ve Iˉsaˍkaˍriˍoˆ le, Daˍmaˍsehˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve Yuˇdaꞈ Tcuh yaˇ liꞈ 9:11 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Baˍsaˍbaˆ tehꞈ meh ve Yuˇdaꞈ Tcuh yaˇ liꞈ 15:22 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. K'o yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve Yuˇdaꞈ k'oˆ ve chi chaw chi teˇ hpaˍ maˇ heˆ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve Yuˇdaꞈ lehˬ, Yaˍkoˆ ve awˬ nyi paˍ, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi paˍ leh Yuˇdaꞈ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ liꞈ chi ve htaꞈ bvuhꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Yawˇhanˬ ponˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ hk'a peu-eˬ, Maˍtuˇraꞈ hpehꞈ suh peuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi paˍ Yuˇdaꞈ chi awˬ hk'a leh, yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ maˇ heˆ. Yawˇ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Naˍzaˍrehˆ venˇ lo chehˇ-a htaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ g'uˇ-oˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui dawˇ taˉ ve htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha geh laˬ ve Meˍsiˉyaꞈ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui k'awꞈ yonˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ la ve yoˬ le. Yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Yaˍkoˆ maˇ k'oˆ, Yawˇsheˍ maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ to maˇ k'oˆ le, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ la taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ co-e peuˬ-aˉ hk'awꞈ nawˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ deuˇ deuˇ shaˇ shaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve chaw, maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ciˍ yaˍ fawˉ mehˍ laˇ ve teˇ k'o hpaw leh ponˬ-aw. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ maˇ heˆ heˆ ve shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ maˍ keu laˇ ve chaw, hpaw-e leh maˇ ponˬ ve pa taw, maˇ heˆ heˆ ve shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve maˍ hkawˇ shiˆ hkawˇ hk'aˇ suh maˇ g'a g'aꞈ tuˬ, maˇ g'a na yuˬ tuˬ awˬ pon, Yuˇdaꞈ lehˬ liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu g'a ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ yawˇ kaꞈ paˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ haꞈ shaˉ ve ga ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'a dehꞈ te taˍ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ g'aꞈ na chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ suh peuˬ-a-oˬ, yawˇ haꞈ peuˬ k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shu tiˇ pehˍ peuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ gaˬ la ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ mehˆ shiˍ te leh maˇ mawˬ jaw-a ve chaw teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha maˇ heˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ loꞈ la ve pa taw, chi hk'e le ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ heˆ ve hkawˇ taˇ na mehˍ. Maˇ heˆ heˆ ve maˍ hkawˇ shiˆ hkawˇ na k'o, Liꞈ hpu piˍ hk'aw nyi kaꞈ iˉ naˆ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve Kawˇhaˆ hk'e ve, G'uiˬsha k'awꞈ hpfuhˆ ve Baˍlaˍ hk'e ve, chaw chi hk'e teˇ hpaˍ ve maˇ heˆ heˆ ve shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh g'aꞈ k'o lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ leh meuˇ gaˬ k'o g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yuˇdaꞈ lehˬ Yuˇdaꞈ liꞈ chi htaꞈ bvuhꞈ leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve yonˍ hk'aˇ maˇ g'a yaꞈ-e tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Yuˇdaꞈ liꞈ htaꞈ hk'a lehˬ g'aw ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ hk'aˇ cawˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ gu k'ai tuˬ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Oˇ k'o, Yuˇdaꞈ liꞈ chi ve Yuˇdaꞈ chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ k'awꞈ g'a hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui ve yonˍ ve chi ve htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chaw leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le. Maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a hkaw-anˬ a ciˉ kaꞈ maˇ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Yuˇdaꞈ liꞈ 3 awˬ hk'aw lo le, haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui teˇ geh hk'a shuˍ shuˍ g'a taˍ ve htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ lawn ngaˬ nawˬ hui htaꞈ bvuhꞈ laˇ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ teˇ pawˆ ceh tiˉ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ pon, nawˬ hui g'aˇ hteꞈ te tuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ leh liꞈ chi teˇ k'oˆ bvuhꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui geh hk'awˇ loꞈ la peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ yan ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve leh chaꞈ chiˆ ve laiˉ ceuˬ te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ yuˬ hpfuhˆ ve yoˬ. Peuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui ve uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ leh jawˇmawˇ hpehꞈ ve kaꞈ, yawˇ hui yawˇ htaꞈ chiˇ baˬ ve yoˬ. Ciˍ yanˍ ve htaꞈ yawˇ hui g'a hkanˍ tuˬ a sho-eˬ htaˇ kaꞈ k'oˆ cheˆ taˍ peuˬ ve yoˬ k'oˆ leh, maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ, maˇ heˆ heˆ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ a ciˉ kaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, ngaˬ awˬ to peuˬ kaꞈ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ shu ca maˍ ca sheˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ shaˍ caˇ ve hk'e le awˬ g'awˇ ku taˇ caˇ, awˬ shaˍ ceh caˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'a piˇ taˇ jaw ve, tawˇ hkawˇ chi maˇ cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve law le. Ngaˇ shaˍ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ shaˍ ceh caˇ leh awˬ g'awˇ ku taˇ caˇ k'oˆ ve chi, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ puiˉ la tuˬ k'oˆ kaꞈ, co ha awˬ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, maˇ cawˇ ve pa taw, maˇ cawˇ ve yonˍ hk'aˇ maˍ paˍ teˇ hpaˍ geh a ciˉ kaꞈ taˇ na, henˇ kaꞈ taˇ henˇ yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi ve aꞈ, ponˬ chiˇ veu leh awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ na tuˬ, ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yonˍ hk'aˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'a haꞈ shaˉ taˍ leh g'a vawˆ ciˇ taˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hehꞈ hkehˇ ve Antichrist tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tawˍ daꞈ ve, hkawꞈ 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 k'oˆ ve naˍ baꞈ hk'e ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve naˍ baꞈ hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ hpawˇ-e tuˬ, suhˉ-e tuˬ, jaw-e tuˬ, hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve maˍ hkawˇ, maˍ hk'aˇ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui ve yonˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ caˍ yeˬ piˇ lawˬ ve, hk'a dehꞈ zuhˇ lehˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve maˍ hkawˇ maˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ keu chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ hkawˇ henˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co cuˇ yiˍ ve awˬ co-e hpehꞈ ve pa taw, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ te leh ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ chehˇ ve, na sha jaˇ ve, mehˬ jaˇ ve bon hkawˇ cawˬ maˇ jaˇ-oˬ. Na sha jaˇ mehˬ jaˇ k'oˆ ve bon hkawˇ chi ve aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ sha la piˇ lawˬ ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui te gaˇ ve, ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ na ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve lehˬ, mawꞈ k'aw hk'aw lo hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ na yuˬ gaˇ ve, ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ gaˇ ve, ngaˬ hui maˇ te gaˇ ve Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve, ngaˬ hui na sha ve, ngaˬ hui na mehˬ ve, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve ceh na leh a loˉ awˬ g'aˇ g'a jaˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ yawˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ ve pa taw, meuˇ k'aw mehˬ jaˇ, tawˇ mehˬ jaˇ, tawˇ yaw puiˉ jaˇ, maˍ piˇ sheˆ piˇ puiˉ jaˇ, zuhꞈ muiˉ kaꞈ maˇ joˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a g'uiˬ ve, chi hk'e le ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui nyi ma cawˇ jaˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hteˇ lehˬ yaw maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ k'o, zuhꞈ muiˉ joˬ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve prophet teˇ hpaˍ ve maˍ hkawˇ sheˆ hkawˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ ve naˍ paw awˬ hk'aw lo ngeuˍ keu laˇ ve ci jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ maˇ g'a, hkanˍ yuˬ maˇ g'a hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yawˇnaˆ ca hto la ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, 40 nyi peuˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ venˇ chi htaꞈ te luˬ tuˬ yoˬ. Na sha ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ chi ve. Yaꞈ hk'aˇ, Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ yonˍ leh venˇbaˆ tawˇ hpfuhˆ ve, chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ naˍ paw htaꞈ na mehˍ piˇ lawˬ ve, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ g'uiˬ piˇ lawˬ ve, ha lehˬ piˇ lawˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui leuˆ na ve, leuˆ henˇ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu teˇ k'oˆ lonˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ tuˬ yoˬ. Yawˇbaˆ hk'e le, shu maˇ hteˇ maˇ cawˇ te laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ Yoˇsehꞈ hk'e le ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e ngaˬ hui htuˇ lehˬ, hteˇ lehˬ huˉ yeˬ g'a tuˬ chi awˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ taˇ yuˬ yawˇ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Beˬ puiˉ k'o, cheꞈ puiˉ a. K'oˆ puiˉ yaw puiˉ k'o, heˍ puiˉ a k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaꞈ tiꞈ te leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hpeuꞈ g'aw nyi leh, Beˍriˆ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Shu htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, cawˇ ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon hkawˇ maˍ ve lehˬ, ngaˬ hui yonˍ la ve nyi ma pa la ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e le naˉ, nawˬ hui lehˬ nyi ma shiˍ htaꞈ cuˇ taˍ leh bvuhꞈ ve ngaˬ hui ve shaˉ hkiˆ liꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Ca taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ha k'aˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve teˇ nyi cawˬ ve mehˍ. Suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ g'a hkanˍ piˇ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, nyi ma hk'aw ha k'aˉ jaˇ ve nyi ma cawˬ leh, na g'a piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve heh htu yaꞈ k'o teˇ hk'awꞈ k'oˆ ve yoˬ. Heh htu maˇ cawehˇ leh, muiˬ leh vaˇ leh leh, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve hpiˇ-e k'o, teˇ pawˆ ceh yoˬ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ awˬ hk'aw leh k'awꞈ gu k'awꞈ te g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ-a laˇ hpiˇ-a laˇ k'o lehˬ, teˇ co-e gu maˇ g'a-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ te yaꞈ ve hk'e, nawˬ ve co ha kaꞈ moˬ naˆ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ maˇ hpiˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Cawˇ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ, ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ, mawꞈ k'aw kaꞈ hkanˍ yuˬ ve, nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ yonˍ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve yonˍ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi paˍ leh hpehꞈ ve Yuˇdaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve Yuˇdaꞈ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon maˍ taˉ la peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve hteˇ ve cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ taˉ ve a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui maˇ hpuˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpuˇ laˬ taˉ peuˬ. Ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a baˬ taˉ peuˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taˍ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ ngaˬ hui g'a chehˇ ve pon, awˬ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ k'awꞈ loꞈ-e sheˍ htaˇ kaꞈ, Yuˇdaꞈ bvuhꞈ ve liꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha a loˍ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ ca puiˉ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ geh g'a k'awꞈ henˇ yuˬ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi leh henˇ yuˬ daꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve htaꞈ cuˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ henˇ yuˬ daꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve leh a shaꞈ hu ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˆ tuˬ, awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ, teˇ nyi ma G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ ve pa taw, teˇ nyi pon teˇ nyi lawꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw nyi ma pfuhˇ leh, awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'aw teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, shiˍ la puiˉ la ceuˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaˇ hu duˬ hu kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve piˇ laˇ-oˬ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh, venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ leh hk'a te hk'a dawˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo htawˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ ve pa taw, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e G'uiˬsha ve awˬ ha hpu teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ nyi ma ngaˬ hui jaˇ, chi beuꞈ dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ mehˍ k'ai. Ngaˬ bon lawˬ ve htaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ hk'aw g'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ, g'uˇ suhˍ lo k'ai-oˬ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. Ngaˬ dawˇ haˍ htaˇ yawˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. Ngaˬ g'a k'oˆ tuˬ yawˇ yuˬ tawˆ la peuˬ. Ngaˬ dawˇ haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ dawˇ sha piˇ. Yawˇ geh ngaˬ dawˇ sha tuˬ hk'a biˇ g'a. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ, g'uˇ suhˍ lo k'ai-oˬ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. Ngaˬ dawˇ haˍ htaˇ yawˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. Oˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ hui ve hk'a peu-eˬ ngaˬ geh veuꞈ k'ai. Awˬ lawn k'o, yawˇ ngaˬ awˬ pa chehˇ taˍ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ, g'uˇ suhˍ lo k'ai-oˬ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. Ngaˬ dawˇ haˍ htaˇ yawˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ tuˬ yoˬ.